ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lencung tlang channel lunglawm in kin in don hna. August na kua zanlei thawngchimnak cu kan rak awt ṭhan cang lai. A hmasabik ah Chin ramkulh kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chimh hmasa lai. Mizoram ah rithaisii le mizapi caah a ṭha lomi thil a luhpi in a zuartu mi paoh hna cu dantat nan si lai tiah Hakha Campaign for Justice nih cun ralrin peknak cathanh an chuah. Mizoram ah Chinmi hna nih rithainak sii le mizapi caah a ṭha lomi thil cu an zuar i cu an zuar ruangah cun tlaih an tong timi thawngpang hi tam tuk kan theih caah CDF Hakha Council kan ning a zak i duhlonak fakpi kan langhter. Cu bantuk thil a tuahmi hna cu fakpi in chimhhrinnak kan ngei lai tiah ralrin peknak sang bik cathanh an chuah. Cu bantuk thil a tuahmi hna chungin Mizoram ah siseh, Hakha peng ah siseh, hmundang zong tel in Tlaihmi hna lakah Hakha peng minung nan i tel a si ahcun nan minung tel in rithaisii tuahnak in nan hmuhmi chawva vialte he fakpi in an lak nan si lai. Min Aung Hlaing ralkap nih Chin ramkulh buainak a kan pek hnuah lunglawm tein a kan cohlangmi Mizo kan unau hna cungah hin upatnak sang bik kan pek hna i kanmah Chinmi hna nih hin dornak a kan petu Mizoram ah hin buainak kan chuahpi lo hi a herh ve tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. CCC buainak kum 34 tlinnak ni ah U Min Kuna nih bia a chimmi ka rak chim ve lai. 1988 thawk in ralhrang anasin hna cu Myanmar rammi hna nih doh in democracy caah thazaang chuah in rak cawlcangh cio a si. Europe ram nichuahlei ram hna democracy kan rak hmuh hlan tein Kawlram nih hin democracy hi kan rak hal cang hna. Ramdang hna nih hin democracy maw anasin timi hi thimnak nan tuah a herh caan a si. Democracy ca i a cawlcang cuahmahmi Myanmar rammi hna nih zong nih hin bawmhnak pek ding hi an hal hna. Ramdang kip in Myanmar ram caah thinphannak le ngaihchiatpinak cathanh na kan chuahpi lawng hi a za ti lo i sac ralhrang hi a tak in na kan dohpi a har. Hriamnam thazaang aa dang tukmi sac ralhrang le mipi humhimtu ralkap hna sinah hin hriamnam lei bawmhchanhnak kan har ko tiah U Min Kunat nih cun NLD party in siseh buainak kum 34 a tlin ni online biachimnak an tuahnak pakhat ahcun a chim hi a si. Chindwin tiva in a rak kaimi ralhrang tilawng cu kah a ton caah ralhrang lei in minung 20 leng an thi. Sagaing ramṭhen Kani peng ah Chindwin tiva in a rak kaimi ralhrang tilawng hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna caah ralhrang minung 20 leng an thi tiah tualchung hriamtlai phu DRPA i chimphuannak nawl a ngeitu nih cun a chim. August ni sarih ni ah Chindwin tiva in a rak kaimi sac tilawng pali hna cu DRPA, KGF, IA, Glacier le a dang phu fonh hna nih lampi in kan bawh hna i kan kah hna caah tilawng pahnih cu hriamnam ngan in a khen i ralhrang lei in minung 20 nak tlawm lo an thi lai tiah zumh a si. Kanmah lei in him tein hnu ah kan kir kho tiah DKPA i hruaitu pakhat nih cun a chim. Coci peng ah ralhrang helicopter cu KNLA ṭangṭi phufonh hna nih an kah hna caah a seh a rawh i a rannak in a ṭum. August ni riat ni ah ralhrang hna nih vanlei in helicopter hmangin kahdohnak an tuah i helicopter cu kan kah ve caah a seh a rawh i a rannak in a ṭum tiah KNU nih cun an thanh. August ni riat zinglei suimilam 10 hrawng ah khan ralhrang helicopter cu Coci peng Tindaw khua chung Sianginn pawngah vui nga tiang an kah i a pawng i thingkung lawng an khen. An helicopter cu KNLA ṭangṭi phu fonh hna nih hin kan kah ve hna i a seh a rawh caah a rannak in a ṭum colh tiah an chim. FBI nih US President hlun Donald Trump in luhhnawh in chekhlainak an tuah. August ni riat cacawn nikhat ni ah khan American i a ṭhu sisinyi phu FBI nih Florida i ummi President hlun Donald Trump inn ah luhhnawh in mei a khamh khotu thingkuang cu hrawh in chekhlainak an tuah tiah theih a si. Donald Trump president a ṭuan lioah a hnu bik thil a cangmi hna zohfel ṭhannak an tuah cuahmah lioah hi bantuk thil a can hi a si. Cu chekhlainak he pehtlai in Theihning ahcun Donald Trump Hawihau in a chuah lio ah khan aa chuahpimi thilri hna cu chekhlai a si caah a si tiah theih a si. Donald Trump i White House in a chuahpimi thil hna ahhin rampi biathli a simi ca hna chiahnak thingkuang zong aa tel tiah theih a si. Rampi Mawkun ṭaih hi rianngeitu hna nih cun thingkuang cu Trump sinah hin an halnak caan hi thla tampi a rau cang. Cu buainak cu Mawkun ṭaih nih tukum kum thawkka ah khan Department of Justice zung ah cun report a rak tuah hi a si tiah theih a si. August ni 8 ni kahdohnak ah khan sac ralhrang lei in minung 49 an thi i mipi vengtu ralkap minung pariat nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Mah sac ralhrang lei minung 49 a thimi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung 27, Kachin ramkulh chungin minung 15, Tanintharyi ramṭhen chungin minung pathum le Mandalay ramṭhen chungin minung pali hna an si. Mipi vengtu ralkap minung pariat a nunnak a liammi hna hi Sagaing ramṭhen chung lawng tein an si. Kan thawngchimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang channel ah hin nikhat ah vui hnih lengmang thawngchimnak kan ngeih caah Lengcung tlang channel page hi like le follow na tuah rih lo ahcun like le follow te zong rak tuah ve ding in kan in sawm. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu van.